Nyob zoo tsoom ntuj nawb, hmo no los txog tom kuv niam lawm. Nag hmo peb nyob nram Yees, hmo no los txog tom kuv niam lawm, rov qab los ci, rov qab los ci cws noj na. Rov qab los txog ntawm kuv dab laug thiab kuv niam lawv tsev na. Twb ntsib ci thiab vauv nkawd ob leeg na. Tsheb nres pawg lug tej no. Ob no twb yog nws muaj me nyuam, nws me nyuam muaj peb plaub hlis plaub tsib hlis no nws thiaj puv zog. Ib ce haj yam ntxoog, daj ntse li. Es ab hlub, ab hlub lawv tsis tuaj Hais ntxawm tham los? Tsam tsis muaj tug kam puab ces kuv mam zaum puab. Los los, los los, los los, tuaj. Los, los no, los txog ntawm dab laug nkawd tsev ntawm no, hais tag nrho cov nyab cov nus cov niam ntxawm txhua leej txhua tus tuaj sib nraus. Es kawg xam loj piv tas ne. 55 mas. 55, 55 mas. Li kiag hauv tsis tau. Pom koj tij li ko. Pom koj tij no 55 ko. Nej cov phaj yam li leej twg zaum pem no? Pem no leej twg zaum? Muaj los, thaub pais ces peb xwb los. Leej twg ua tsi? Phaj los, phaj los. Ib kub zaum no. Yog lwm hnub los mas, koj lwm xub koj rov qab los mas, koj tsum yuav pug mab los xwb os. Cov no kuj deb neb kawg thiab. Noj koob tswv na. Cov vauv los mas, vauv kub. Noj noj na. Noj pas mws noj laiv. Ok, noj pas mws. Noj muab koj thav tawm na. Noj ib, noj txhob txaj muag yog. Txhob txaj muag ua, txhob txaj muag ces noj peb zoo. Noj hom kees xwb. Hom kees noj tsis ua cas, noj hom kees xwb mas. Hais kuv, noj laiv kawg. Pas mws thiab hom kees thiab no ib noj tau tas li. Noj ib pliag ua. Tus tsua nrog yog, nkeeg yog, nyob rog rog mas ub yog. Thiab kuv nyiam noj cov nyoos nyoos. Peb twb yuav noj hmab tsaus ntuj, yuav noj hmab tsaus ntuj ces peb cia ib hmos ib hnub no, cia khoom qhov ntug os. Tus no tsis yog cov pas mws nti neb noj noj cov ne. Cov qhaij na. Qhaij. Twb cov kua no. Kua cws no. Koj noj khaub ncaws koj tsis ua su? Tsis ua cas, tsis ua cas noj, tsis ua cas noj. Yog koj kawg noj koj tsis ua cas ces noj kom. Ua su ces zoo mas tsis tau coj mus pub qaib pub os yam kuv hais lawm no. Yog koj tias kuv noj tsis laib no mas txhob noj thiab. Peb qhov peb ces peb tsis noj, peb tsis noj kawg, peb noj ua su. Tawg pab. Noj nyoos thiaj li rau. Cov qwj no koj puas siv? Qwj no mas noj nyoos los ib qab no mas noj, noj ces muaj ntsis pa tsis ntxiab cov qwj no. Twb yog qhov ko. Tsam peb cia li muaj hmoo tau mus ces peb cia li haum thiab ho. Nws cov feej a. Yog. Feej mas. Yog. Muab tus pob txha rau tas. Muab txha tas koj mam noj. Peb ua ntawd siv ces ua na. Cov no ces noj ib tug, noj ib tug kuv twb tsis noj, kuv muab nti pov tseg tso. Noj, tshuav ua cov hau thiab cov ua pas mws tom no na, tshuav ntau na. Cov txiv neej lawv noj tsau tag lawv khiav tas tshuav peb. Ntau ntau. Ib nus nkawd tseem tuaj ces nws nyob no ib nus nkawd tseem tuaj. Ib nus nkawd twb tsis tau no. Lwm lub as thiv Ntxawm Koob thiab Ntxawm Kheej lawv los.